Min yeɛna ljiniral Muḥemmed Ameẓyan? Min yeɛna wa? Mant lɛalaqa i ɣas ig live anhar-a? Mayemmi xas nessawar? Min dax iruḥen ccin tuɣa d ljiniral, nix tuɣa d ḍar? Mant lɛalaqa yuba, mix dax da tesmuruy? Raja. Wa tqeǧǧiqet ca. Swa cwayt. Ad tesrem timesrayin s reɛqer, ad tent-tfehmem s ijj n ṭṭariqa basiṭa jiddan. Qa yawen ad as xaw min yeɛna, ṣafi yeɛdu. La. S reɛqer bac manay-nni ɣa wam-iqqim da wa imeḥḥi ca. Idan min yeɛna ljiniral Muḥemmed Ameẓyan? Netta mamec nnix rexxu, ɛeskari isbani maɣribi min mawalid Bni Nṣa. Bni Nṣa, nix Ayt Nṣa, Tarifect. Mermi? 1 zi 12 g 1897. Yemmut, nec wa qqax bu yemmut, as inix ijaf, 1 zi 5, 1975. Rubbama ad tinim a yuba qa ssid-a yemmut, mayemmi s teqqaḍ ijaf? Mayemmi a yuba wa teḥtarimeḍ lḥurma, اذكروا أمواتكم بالخير؟ A tawmat-inu, wanita laysa min mawtana. Ssid-a wa yeǧǧi bu zzay-nex, neccin wa neǧǧi bu zzay-s. Wanita d lmujrim, d aqettar, ɛaduw Llah wa ɛaduw linsaniya. U rexxu ad tesrem mayemmi d awem-qqax awar-a. Wa ǧi bu ttehhamex-t, ura ɣettreɣ-d xas ca n lbaṭel. Idan, yebda lmicwar-nnes lijrami ig Spanya, u beḍḍebṭ ig ij lmujrim, ig diktatur, wenni umi qqan Franco. Franco d netta i ɣa iɛelnen x ssid-a wa, as ikkec semma rutbat ljiniral. Tebɛet kidi, cwa cwayt, s reɛqer, wa ntqeǧǧiq ca. Idan, lmujrim Franco ɛaduw linsaniya, d netta i ɣa yesqeɛden di rrutba n lmujrim-a wa umi qqan Muḥemmed Ameẓyan, ad as ikkec legrad n ljiniral. Mayemmi? Maɣa? Mayemmi Franco, lmujrim aqettar ɛaduw linsaniya, ad isqeɛɛed ijjen zi Bni Nṣa? Mant lɛalaqa? Mamec as igga? Min d as igga Muḥemmed Ameẓyan i Franco arami i t-isqeɛɛed? Manaya ad as tesrem bitefṣilin mufeṣṣal. Waxxa. Wa d-nǧiweb ca x useqsi-ya, lianna neggad a xas nǧaweb. Idan min ɣa iwqɛen? G 1956, umi ad inin imeɣrabiyen qa awyen-d listiqlal, ḥacakum ixarriqen, wanita umi qqan Muḥemmed Ameẓyan ad intaqel zi Spanya, ad immutti ka jiniral wi ɣa? Ɣa Muḥemmed Lxamis. U s lmunasaba Muḥemmed Lxamis nix Lmeɣrib ɛumuman, tuɣa ɣas tnayen ljiniralat. Ij tekc-as-t Spanya d arifi, wis tnayen tekc-as-t Fransa d ameɣrabi. Arifi d wa. U danita narẓem ij lqaws irifiyen, kayfa yuɛqal, Fransa tuɣa testeɛmar Lmeɣrib, Spanya bayna qawsayn tuɣa testeɛmar Lmeɣrib, u mbeɛd as tekc ljiniral. Wac iqebber-it leɛqel? Wac manaya iqebber-it lmenṭiq? Fransa tuɣa testeɛmar Lmeɣrib, u mbeɛd tekc-as ljiniral, qas min yeɛna ljiniral, qqan-as Ḥemmuc n ḥajet ammu, wa d arzux bu x yisem-nnes, walakin aqa-t ɣari da. Tuɣa sma zi lmedrasa lfaransiya. Ad nbelleɛ lqaws. Ad nkemmer awar-nnex. Danita aqawem nnuqṭa lxaṭira fi lamr. Min teɛna? Netta umi d-yusa ɣer Lmeɣrib, yusa-d d ljiniral. Isqeɛɛed-it Ḥasan ɣa ṣifat lmarical. Isgeɛd-it Ḥasan, iwkec-as ṣifat lmarical. Min yeɛna lmarical? Lmarical أعلى رتبة عسكرية di ddula. Qa din dduwal wa ɣasen iǧi lmarical. Yeɛni lmarical zzay-s ɣa lmalik. Wa din ḥedd, semma wa din ḥedd s nji lmarical bra lmalik, wa din iǧi. Waxxa. Idan danita, nnix أول شخص وآخر شخص ad iḥṣel ما يسمى رتبة الماريشال, zi xdenni wa t-ikci ḥedd r Ḥasan ayezza sseffaḥ. السؤال الخطير da min yeɛna? Mayemmi Ḥasan ayezza, mmi-s n tesmext, mayemmi s ikca lmarical umi? I wanita umi qqaren Muḥemmed Ameẓyan. Mayemmi? Maɣa? Min iqeddem wa i Lmeɣrib, arami zzay-s issemɣar Ḥasan, mmi-s n tesmext, ar ddaraja-ya? Min igga? Ad awem-inix min igga. Rubbama da iwdan ad ttiqqen, da iwdan wa ttiqqin ca. Da iwdan ad amnen, da ḥedd wa itimen ca. Mara nniɣ-awem, mayemmi i s-ikca Ḥasan mmi-s n tesmext rutbat lmarical i wa bayna qawsayn i yeǧǧan d arifi, mmi-s n Bni Nṣa nix n Ayt Nṣa? Mayemmi? Ad awem-inix mayemmi. Menɛet cwayt x wur-nwem bac wa d awem-itbeddi, menɛet x uzeččif-nwem bac wa d awem-idduqqus. Mayemmi? Minzi lmujrim-a wa, aqettar-a wa umi qqan Muḥemmed Ameẓyan, d netta d lmes'ul nix lmuhendis ttiqni i ljara'im i iweqɛen i Irifiyen di 58 d 59. Naɛam, naɛam, min tesram ammu d ij lḥaqiqa 100%. Ɣezzu itwaggen deg Irifiyen di 58 d 59, umi nɣin iwdan, ɣasen i temɣarin iḥenjan deg uɛeddis, ɣtaṣben, scemmḍen, ggin qatl jamaɛi, rbumbat, manaya marra kan bitaktik lmujrim-a wa, ɛaduw Llah wa umi qqan Muḥemmed Ameẓyan. Tṣewwer, seḥḍar di reɛqer-nnec, ijjen d arifi bayna qawsayn, ḥaca ad yiri d arifi, ḥaca ad tiri d bnadem, fama baluka ad tiri d arifi, ɣza iɣezzu i ljara'im i igga deg iwdan-nnes, deg aytma-s. U manaya walaw d reɛdu-nnec wa tzemmar asen-tegged min igga Ḥasan d wanita umi qqan Muḥemmed Ameẓyan i Irifiyen deg 1958. Lakin iggi-t ssid-a wa umi qqan Muḥemmed Ameẓyan. Idan, ijaza-t Ḥasan, yukc-as lja'iza mixef, li'anna yenɣa Irifiyen. U nniɣ-awem 2000 mwar, 2000 n twariwin. Nniɣ-awem qa Ḥasan, nix Iɛlawiyen ɛumuman, wa xak ɛeṭṭin ay arifi, ḥuma twaran c d lmujrim, tzemmad ad tenɣeḍ aytma-c Irifiyen. Ar nhar-nni i xak ɣa yaḍa Iɛlawiyen lmujrimin. Sejjlemt ta, puntamt, tɛeqrem xas mliḥ. Marra iwdan irifiyen i iqarben ɣer listiɛmar Amuɣrabi. Marra Irifiyen, ixyaḍa, lɛalawiyin, illa wa tafed iwdan-a ɣasen ijj n lḥiqd, ijj n lkarahiya i aytmatsen Irifiyen. Mayes dawem-d ɣa bdiɣ? Muḥemmed Abarcan, xza min itegg lmujrim g aytmas di Buyafa. Ilyas Lɛumari, lmujrim aqettar, d netta d lmes'ul x xemsa n ccuhada itwacemḍen di Lḥusima. Mayes dawem ɣa bdiɣ? Mimun Lmenṣuri, d netta d lmes'ul x ljara'im n 84. Mayes dawem ɣa bdiɣ? Mani ɣa kkiɣ d mani ɣa ɛduɣ? Idan, aɛalawi, wa xak yaṭi ay Arifi ḥuma itwara cek tzemmad a tenɣed Irifiyen. Nhar-a ma nuḥ neggej, lmujrim nneɣni umi qqan Leftit, wazir ddaxiliya. Min yeɛna? Bayna qawsayn d mmi-s n Tfasit, d Arifi, lbiyuluji. Walakin ɣas ijj n lḥiqd, ɣas ijj n lkarahiya, ɣas ijj n ccruhiyet Irifiyen, uqsimu billah ma qa-t ɣa Imuɣrabiyen. Billah ma tufid rreḥmet deg Umuɣrabi, uqsim billah ma ttafed deg unna umi qqan Leftit wazir ddaxiliya. Uqsim billah ma tufid rreḥmet semma di jamiɛ lajnas. Wallahi ma ttafed di lxa'in Arifi. Tanita, puntamt, sejlemt, ɛeqret xas littarix, a nkemmer awar-nneɣ. Muḥemmed Ameẓyan, d netta i yiwyen Irifiyen ad cacen deg umenɣi tuɣa yeǧǧan di Spanya jar u jar, ma yusemma bilḥarb lahliya. D netta lmujrim, ɛaduw linsaniya, i tiḥcan Irifiyen, isxarq xasen bac ad sekken Irifiyen ad aḥen ad mmten di Spanya bidun, mamec qqan waɛraben, la fi ḥarbin la naqata fiha wa la jamal. 65000 Irifiyen i iruḥen ɣer Spanya bac ad cacen deg umenɣi i tuɣa yeǧǧan jar ijumhuriyen d imalakiyen, imalakiyen biqiyadat Franco, ijumhuriyen tuɣa-ten taman, ɛni ɣer cciyuɛiyya, tmesrayin nneɣni. Wi yesqenɛen Irifiyen d lmujrim-a wa, deg 1936 a tqadac a tawmat, d lmujrim-a wa. Idan aytma d yessma, rexxu init-ayi kenniw, sfehmet-ayi ay aytma. Muhim, qa Muḥemmed Ameẓyan, qa wa ǧi bu ssawareɣ x lamir nix wenni umi teqqam Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Aqa da iwdan txawaḍen lmafahim, da ijjen meskin wa yefhim nican, da ijjen itḥawal bac ad iqreb lmafahim. Ay aytma itfarujen, qa dani takta zeg warfayen n iwdan tfarujen. Ay aytma, qa wa ssiwireɣ ca x lmujahid wa lmuqawim wa lamir Muḥemmed Ameẓyan mmi-s n Uzɣenɣan. Wenni iqawmen Aspanyu yemmut di lmeɛraka deg 1915. Wa yeǧǧi bu x wenni ssawareɣ. Nehra ma day txawḍem da tiwriqin. Ayḥet tranquille, nix admin ad issekafraḍ ɣa barra. Nec ssawareɣ x Muḥemmed Ameẓyan, ljiniral, lmarical, lxa'in, mmi-s n lxa'in. Wa din bu lɛalaqa jar-asen. Tebbet mliḥ, wa xax txawaḍet bu lmafahim da, Allah yerḥem lwalidin. Mara wa tefhimed nican, aqa sfehmeɣ-c. Tusid da tegged lbelbala, wa ɣak da bu mcan. Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, wa ǧi bu d wenni xef da ssawareɣ rexxu. Wenni ggiɣ-d xas tmenya ma tesɛa lḥalaqat, ssawareɣ xas wenni d lamir, am netta, am Muḥemmed ben Ɛebdelkarim Lxeṭṭabi. Nec wa farqeɣ jar Muḥemmed ben Ɛebdelkarim Lxeṭṭabi d Ccrif Muḥemmed Ameẓyan. Teɛtabareɣ-ten binefs rrutba wa ddaraja wa nefs lmustawa wa lmawqif inu nec. U nec nniɣ i jumuɛ, maɛlik wa ǧi d Muḥemmed Ameẓyan, Ccrif Muḥemmed Ameẓyan, iri Ɛebdelkrim wa itiri ca. Lianna Ccrif Muḥemmed Ameẓyan d netta ɣa yebdan lmuqawama contre Spanya, u mi d-yusa Ɛebdekrim yufa tiqebbar ɛla laqel munent x uspanyu, qber tuɣa wa munent ca. Danita bac a nweḍḍeḥ timesrayin, nra max a ɣ-tesseɛdum da lmawaqif. A neɛqeb ɣer lmuḍuɛ aytma d yessma bac a s-nkemmel. Idan danita, ttṣewwret di reɛqer-nwem, ɣzam cḥar n ljara'im i yegga wa, ɣzat i lmujrim wa, ɣzat i ɛaduw linsaniya wa umi qqaren Muḥemmed Ameẓyan. Raɣma dalik, cḥar yenɣa Irifiyen, u d netta d lmes'ul x 58, d netta d lmes'ul x 36, u din rriwayat qqaren-ac netta i ihendsen inzal Lḥusima fi suquṭ ljumhuriya rrifiya. Wa maɛa dalik, isnujwi-t-id, iɛaḍi-t-id ij ucekkam nneɣni, qqaren-as Ɛebdesslam Buṭeyyeb. Wac wa tsedḥid a Ɛebdesslam Buṭeyyeb, wac wa ɣak bu ɣembub yeǧǧan ɣa yewdan? Ad tawyed ij n ɛuḍwat caraf ɣa Irifiyen, netta tertakeb jara'im ḍidd linsaniya.